Siseh, an va halnak a ṭha tuk a, khakha mipi lungthin ah um lio mi te si, kha bantuk chim ding khan in innka te van kan hawm piak thiam i an cungah ka lawm tuk ti kha lawmnak van chim ta ka duh. Si, kanmah zong cu ral kan dohmi cu kan ram daihnak le ṭhanchonak caah ral kan dohmi cu si. I policy hi a biapi bik si i policy timi cu kanmah lei holh cun kan dirhmun le kan kalpimi ti kha hei si selaw kanmah Lai holh in cun maw, i policy kha zici bikmi si. Kan policy cu zei a si lo, hriamnam bochan i mipi nek i mipi zomhtaih i saram bantuk uk kan duh ti lo. Maw cu kan policy si zungzal lai. Saram bantuk in hriamnam aa tlaimi nih duh paoh nek le zomhtaih i uk. Hei, cawl kho lo in hrem. A cu pinah vawleicung sifak bik, ramchia bik dirhmun phanhter. Maw cucu kan duh lo. Mah cucu policy hrampi zungzal si. Cucu kan duh lo i kan kalpi ding cu, cucu uknak chia ralhrang uknak anasin sanit cu, si anasin sanit timi cu hrawk dih selaw, federal democracy dirh selaw, mipi duhmi, mipi cozah dir selaw, cu nu cun in vawleicung ramkip ah vakvai le tadawngsa in um hau loin kan ram ah hnangam in khua kan sa kho ve lai. Cu khuasaknak lei kal usi tiah kan kalpimi policy si. Cu policy ahcun fek tein kan dir lawnglawng kan hlawhtling lai. I cu policy cu pial tak in ralhrang nih duh paoh in kan uk kan hrem ko seh, a duh paoh in ralkap phat le kaden in rak kan lam, rak kan chuih pah ko seh, maw cu lei kal usi ti cu ṭha tein ruat tuah usih law. Ṭha tein ruat tuah usih. Cu bantuk bia le cu bantuk ruahnak hoi hna cu vei patling a si vemi, Pathian a zum komi minung nih cu hoi hna cu zeitin kan pom khawh lai, zeitin kan cohlan khawh lai. Mah khakha kan hrampi zungzal a si ding te kha van chim ṭhan ta ka duh. Cun ral kan i dohmi hi hriamnam si lem lo, hriamnam kha a donghnak biachattu si lo. Kan chim lengmang kha ta, American pi cu a hriamnam cu a ṭha tuk le Afghanistan ah khan ral a do le a luan ciami kum 2022 ah khan in Afghanistan khan in Taliban ramlak i thingtang le ruatang le khi thase lakah dothlennak a tuahmi Taliban nih ui do ya do rian dawi hna le an tli dih ko kha ta. An vanlawng ṭhaṭha zong an tlik tak dih kha ta. An meithal ṭhaṭha zong an tlik tak dih kha ta. Cucu a luan ciami nikum kum hmasa, 2022 cu hei tuak ko, kum 3 ti ko, kum 3 lawng si rih. Kha bantuk chim ding kha tam tuk. Kha bantuk chim ding kha tam tuk. Mah cun in ral doh hi hriam le nam hi biachattu si lo e ti kha nan lung um zungzal seh. A vanlawng e, a rocket e, a nuclear bomb e ti khi biachattu si lo. Mipi lungthin, mipi tambu lungthin khoika dah um, mah mipi lungthin tam deuh umnak paoh kha biachattu a si zungzal lai. Mah kha si zungzal lai. Afghanistan kong tu kha ka chim kha ramkip tampi chim ding ka ngei, ka chim ti lai lo. Mah cun policy ah dirhmun ah fek tein kan dir hna lai ti kha chim ka duh. Ngakchia bang zing dia le zan dia i thlen lengmang khan cun in sal ding ruaram hrimhrim kan rak si tinak si cu. Miphun dang sal a ṭuan ding ciammam kan rak si tinak si cu. Cucu miphun pakhat ram pakhat Pathian nih an kan pek i cu an kan pekmi ram te ah miphun pakhat in dir ding in miphun sinak tlamtling pekmi miphun kan si. Cu kan sinak te cu kan kalpi kho tuk, kan kalpi kho tuk. Kan lung aa rual hau. Kan lung aa rual cu kan kal kho ko. Atu ah kan lung van i rual le tampi kan van lak ka chim cang kha. Ralhrang sakhan poi 56 ummi, 51 mipi kut um ko hi. Ralhrang kut ah cun in pali lawng tang le atu ka Falam an van lak ṭhan le ralhrang kut ah cu panga hei um ṭhan ko cu. Atu te hna zong cu ma philh lai u ci. Ma cu van chim ṭhan lengmang ka duh. Cucun in raltuk timi cu hriamnam in si. Hriamnam in raldoh timi cu hriamnam kha a biachattu si lo. Mipi lungthin kha biachattu si. I raldoh belte cu a man fak bak. Nizan ti ni ah American pi nih Iran a van doh. Iran a van doh i zarh hnih a van doh ah khan in American dollar Million 11,000 a dih kha zarh hnih ah. Kha zarh hnih ah 11,000 dih cu. Billion 11,000 a dih cu. Billion 11 a dih cu. Billion 11 timi cu hei tuak ko cang uh. Mah cu zarh hnih te lawng si cu. Kannih hi kum 4 kum 5 kan kal cang, zeizat dah kan dih ve. Sinain zeitluk in ral kan tei. Mah kha zong kha nu le pa ram chung i ramleng i ummi nu le pa le hawi le kom vialte nan dirhmun fek tein chia uh. Kan dirhmun fek tein kan chiah lai. Kan dirhmun hi a ṭha tuk aw. A ṭha tuk ti te kha chim ka duh. Cun in kahdaihnak kha kan tuah lai lo. Kahdaihnak kha kan lung a um lo hrimhrim. Ralhrang nih kahdaihnak a duhmi cu tham cu 2008 i phunghram, mah cu phunghram ah nan cohlan lai i, mah cu phunghram cohlannak tang kan chawn lai ti si ko cu ta. 2008 phunghram cu tham cu Kawlram mipi million 55 a simi ralkap nih a duh paoh in a ralkap ka den in lam seh. A duh paoh in uk seh, a duh paoh in hrem, beng chuk beng cho seh ti si ko hen cu a. Cu bantuk phunghram ah cu zeitin hna mipi million 54 cu kan i tlum lai. Cu bantuk phungchia cu nin kan i tlumnak lam um lo. Si. Atu cu kan i ton ahcun in cu bantuk bia tang ah dan lai lo. Kan i tong lai. UN nih i tong un ti. An i ton tikah cu bantuk phung an lut ta lai. Cu bantuk kutka an rak lut ta lai. Cu te cu min na thut ta lai i ti hoi hna kha cu maralchia pawl, mitli mizam pawl, mifir cu dawi loin anmah tlik in an tli timi pawl a tli ciami kha si cu, tlik cia lungthin kha si cu. Cucun in kha bantuk dirhmun ah khan in chawnh le biak le a pi kha se, kahdaihnak kan tuah lai ti kha kan lung um lo lawlaw ti kha nan lungthin chungah van um selaw ti te kha ka duh. Cun in tlawmpal te van tel chih ka duhmi cu kha ralhrang nih cozah van dirh le nizan ti ni atu chun ASEAN theiti siwai Philippines an tuah, atu chun an dih lai, ni thum chung an tuah. Ralhrang cu tamara ka si cang le nangan chia yi wun ci ka ani a si, ani cu pangia yi wun ci, a pi the yi wun ci tiah cozah cu kan hmu thla khan a dir le mipi thimmi cozah a sit, mipi aiawh a sit kan si tiah vawlei cung cun a cawng ia le nizan cu ASEAN siwai cu an va kai le innka hmanh an luhter duh ṭung hna lo. A zei nemmam cu ralhrang i an nangan chia yi wun ci pa cu a zei nemmam cu ai ra ra hlah an ti, an khirh ko kha ta. Mah kha kha zong kha ASEAN kong ka van chim ta mi si. UN zong nih kan hnulei ah a ti ko kha. Min Aung Hlaing nih mipi thim tamara ka si cang e tiah vawleicung pumpi hmai ah tamara sinak bakamnak a tuah. April ni 10, April ni 10 tuah i kan hnu thla April ni 10 kha. UN nih April ni 14 ah vawleicung ramkip i hruaitu, ramkip i a lu le ban pawl cu hihi an si tiah vawleicung UN member a lutmi 195 khan van tar cu. Kawlram ah ahodah an van tar hnga kan zoh cu. U Win Myint an ti ko khi ta. A zei Min Aung Hlaing nemmam cu, Min Aung Hlaing cu bia a kam cu, kamnak le biachahnak van tuah cu April ni 10 si cu, April ni 14 UN nih ṭam van chuah cu. Kawlram aiawh in an president cu U Win Myint. A ṭamping kan kong si, a ṭamping kan pawh ko cu Daw Aung San Suu Kyi. Kawlram pumpi aiawh in UN ah an palai pa cu Caw Mu Chun. An van ti ko khi ta. I cu bantuk in vawleicung pi hi kan hnulei ah fek ṭhup in an dir ko. Fek ṭhup in vawleicung rampi le UN pi an dir ko, ASEAN pi zong an dir ko. Ma cu ko bu zeidah na ning ṭih? Zeidah na lau piak? Zeidah lau awk um? Zeidah ṭih awk um? Vawleicung ram vialte he pei kan ṭhut kan dir ṭi ko hi. Cu bantuk dirhmun kan si ko caah hinin atutan Falam i thusit an kan sin ruangah hinin a hlei tuk in ma lau lai u ci ti lengmang kha chim kan duhmi cu si ko ti ka van in leh duhmi cu siseh kha ka lawm tuk. Ṭha tuk, kan ka van bek ta lai mah kha cu ṭha tuk i rak ngai cio u law ṭha mah hihi mah bantuk i kahdaihnak e thil hmaan e thil dik e a timi tete kan um pah i ti tuzan kan pu uk a chimmi rak ngai cio u law ṭha. Mah bantuk a chimmi kha kan um pah. Kan vun nolh lai zaangfah tein mipi kha 200 nih nan kan share piak i vun kan share dih ta piak dih ta u, minung 400 nih nan kan zoh i 200 nih nan share cun tam deuh nih nan zoh lai. Atu cu kan vun tenh tak lai i kanmah kong te, kanmah hi thangchiatnak ngaingai te kha um pah lengmang atu tiang hi a zor kho lo. Nan chim lengmang ko bu ah atu na van chim ah hin a ṭha bik lai tiah ka ruah i mi an tam lio te ah i CC bawi pawl kan ti lai cu, atu CC Chinland Council kan bawi pawl le CNF kan bawi pawl an si ah, CDF kan bawi pawl an si ah, zu he an ding dih, an ri dih an ti. Camp ah hin zu he an ding dih i an ri dih i bochan awk hrimhrim hi an tlak lo, miphun hruaitu ding a si kho lo ti pawl kha he tiah an chim. Chinlung khua hi Sodom le Gomorrah khua ko a lo an ti. Cucu mizei pawl nih dah tam deuh nih cun an chim ti si ahcun, kan fale an tlaihpiakmi hna a rak rami ti, mi cheukhat a rak rami nih hin an chim ko hi a tam. Hi pawl kong ah hin tah cun zu hi tah official te man nan zuar a hlan ah hin atu hi tah khamnak nan tuah cang maw, nan khamh kho cang maw ti kha nangmah hmurka hrimhrim in ka pu van chim ah hin a fiang bik lai tiah ka ruah i cucu ka van in hal duh ko e. Biatheih chinmi a si caah cucu keimah ka lawm kha. Le, ka lawm tuk, ka lawm tuk. Hi bantuk zu ah cuticun an si e, phaisa cucu an si e ti cu CNF kan dirh ka a luancia 30 le kum 5 khan rak kan ti peng cang. Cu an kan ti ko bu ah hin hi CNF cu kan kal peng ko hi. Kan kal peng ko i atu hi dirhmun kan phan ko hi. An ca cun in kha bantuk pawl kha cu a rak kan zoh u law, kan mithmai zong fiang te rak kan zoh u law, kan thawngpang zong rak kan hlat u law. Kan i thei dih ko hi ta, Laimi ta, kan tlawmte e. Kan i thei, kan i thei hi a fawi tuk e. Mah ca cun in kha bantuk pawl, vaivuan ka ti lai ma, kha bantuk bia a chimmi pawl khi mizei dah an si ti tu kha, mizei dah an si hi bia chimmi hi ti tu kha mipi lungthin ah lut seh ti ka duh. Pathian thawng in CNF kan upa te hi Pathian nih an kan zaangfah i Pu Lian Uk nih ti cu ta a luancia kum 15 khan ti cu. Chinmi nih dothlennak maw party maw kan dir i kum 3 kan dir ahcun kan i ṭhenṭhek dih. Nannih CNF zeitin na si, kum 20 le kum 4 le kum 5 tiang nan si, nan i ṭhenṭhek lo. Mi hi zeitin nan si, kan thangṭhat hna a rak kan ti, thangṭhatnak bia le lawmhnak bia kha a chim. I ka ti duhmi cu kha bantuk soisel le kha bantuk thangchiat luklak khi rak tuar kho hlah selaw CNF hi a tlaunak sau tuk cang lai, a tlaunak sau tuk cang lai. Cun a chung i minung hrimhrim hi vei hei nan hei kan hngalh dih ko i kan kong hi ka chim lai lo. Mipi nih nan kan theih. I a kal lai, i hmailei zong ah ti te a kal peng lai. A zu ti luklak, a phaisa ti luklak, nu ti luklak pawl ah a buai ding minung kan si lo. Fiang te ka chim, a buai ding kan si lo. Kha bantuk tuktak ah a buai ding kan si lo, a buaimi kan si lo e, ti te khi mipi hmai zong ah khin van chim ka duh, ka van chim tik zong ah khan tlawmpal te khi ka vei deuh sual cu rak ka ngaithiam aw. Pathian tu nih a kan zaangfah selaw mual kan phoh lai lo. Mah cu Pathian sin ah thla kan cam ko, mual kan phoh lai lo. Mah cu mipi hmai ah kan chim ngam ko. Keimah lawng si lo, kan upa vialte an chim ngam dih lai. Chim ngam dih lai. I aho nih dah cu bantuk zu an ding e, an ri e, cuticun in phaisa an tongtham e, cuticun nu an kom e, aho dah a chim, mah a chimmi tu kha mi zei dah si ti tu kha mipi le nan rak hlat ding le a kong theih fian deuh, nan rak i tim deuh ding tu kha si rua ka ti. Cuticun kha bantuk bia pawl kha cu vei ah khi a caan pek taktak in chim zong khi chim awk thin in ka ruat lem lo. I ka bia dang lei tu van lut selaw ti tu kha ka duh. Biahalnak a dang tu kha van ka hal te u law. Si, si. Si, biahalnak hi tampi um sihmanhsehlaw, amah hi hal lawngte, nangmah hi kan in hal tikah nangmah na duhmi, na siaherhmi na van chim te ko lai. Atu kha US raldoh kongkau kha tlawmpal te na van tanh i, mah kha van com ta ning law. Iran hi atu a tuk i a tei tiah kan ruah, a tei lo tiah a cheu nih an ruah, a tei e cu khan ti, atu a manfah zia khan a chim ko i. Mah hi tukmi nih hin, Iran a tukmi nih hin kan Kawlram dothlennak ah, atu kanmah pawl dothlennak a tuahmi pawl caah hin ṭhathnemnak zeital a pekmi um maw? Cun vawleipi ah tah na hmuh ning ah ve, nangmah pumpak hmuh ning si ko i, vawleipi ah tah hihi va tei selaw, hi a va tuk duh hnawh chan hi tah zeital va tei hmanh selaw, zeitluk tah ṭhathnemnak a va ngeih lai maw? Va tei fawn hlah selaw, atu ning in kal selaw tah zei vial hi dah ṭhathnemnak a ngeih, a tuahmi hi aa palh maw, maw a hmaan ko dah? Na hmuh ning te kha, atu kan cawlcangh ning pi kha, Iran le American kongkau ah na cuanh ning te tu van chim ning ko van si. Si, si, na van ka hal i ka lawm, ka lawm. I Iran a tukmi hi kanmah Kawlram kan ca vanṭhat tuk si. I Kawl ralhrang hi biatak te a bawm biktu hi Iran si. Iran cozah hi mipi thimmi an si lo. Ralhrang bantukin kum 47 a kal cangmi an si. An ram hi a rawk tuk, a rawk tuk i an phaisa khi ria an ti. Ria phaisa khi dollar fangkhat ah ria phaisa khi ria phaisa in ting 14 si. Dollar fangkhat i ting 14 phaisa hna cu ruat ko hen aw. Ram rawk, ram chia, hruaitu chia nih hruaimi ram a sinak tete si ko cu. Ni cu lawng cu si lo. Vawleicung ram kip a buaitertu si. Middle East ram vialte zong buaiter, Kawlram zong buaiter. Democracy ram paoh a dotu si Iran hi. I ralhrang zong biatak te a bawmtu si. I nikum kha ralhrang khi tilawng lian in ralhrang le hriam le nam a kuatmi khi 2025 ah khan in leh 12, leh 19 a rak kuat. Leh 19 tilawng pin a rak kuat i mah hriamnam lawngte cu Kawlram pumpi an kan dohmi hi si ko. I vei zong hi vanlawng, raldohnak vanlawng, a petrol zong hi Iran ta lawngte si. Mah cucu Iran a doh hi Kawlram mipi caah vanṭhat tuk a si ti kha van i leh hmasa ka duh. Cunin Iran hiti a van i thlen thawng hin in vawleicung ram hi UN member a lut lomi he hin cunin ram 214 hrawng kan si. Cucu ram 214 hrawng a ummi a tibuai dihtu hi ram pali panga te hin si ko. Russia hei ti, Taluk hei ti, North Korea hei ti, Iran hei ti, Byelorussia hei ti. Hi hna pali, Satan ram pali panga te hin si ko. Hi Satan ram pali panga te hi van thlen khawh ahcun in vawleicung zong ah hin daihnak le remnak hi fawi tein ser khawh dih lai, vawleicung zong ah hin thisen luannak hi ram kip ah hin a dai lai. I mipi vei pawl nih hramhram i uk hmangmi anashin pawl nih mipi lamhchihnak le mipi zomtaihnak vialte zong ah vawleicung hmun kip ah a dai lai. Cucu vawleicung pumpi daihnak si, Iran a doh hi. Cucu Iran ah hi America nih a hlawhtling hrimhrim selaw ti hi kan zapi thlacamnak hrimhrim a um selaw ti te kha van chim ka duh. Cunin atutan i ralhrang nih a van kan hmanmi Falam kahdohnak i mipi lungthin a van hninsaih ngaimi hi drone si, drone an hmanmi hi a ṭha ngai, atutan an drone hi. I mah an drone nih hin in a biapi cunin kanmah CC ralkap pawl hi thusit an van kan sin deuhmi si. I an drone hi tu cu kanmah lei mithiam pawl nih an theih cang. Hi drone hi cu hitin tihin kan leh lai timi si. Kanmah lei drone company ram kip he kan i pehtlaih ve tikah khan in drone company kip he kan i pehtlaihmi he khan an van i pehtlaih lai. Hi drone fawi tein thlak khawh ṭhan lai, a rau lai lo. Atu cu nizan timi kha AA pawl nih hi drone hi nikhat ah 9 le 10 an thlak piak ko hna kha nizan timi ṭaihpuai ah, vei le Makui Daing le Zakhaing ram ṭaihpuai ah khan in ralhrang drone atu i Chin ram an van kan i Nohsung an van hmanmi an drone an thlak dih ṭhan ko kha. Cun kha pingia kha rau hlan ah kanmah CC ralkap pawl kut zong a phan lai. Cun hi drone te nih atutan an van kan iap deuhnak te kha si. Cucu hi drone a van tei ṭhan ding khan in kanmah zong drone company tampi he pehtlaihnak kan nei ve cang ah khan in, hihi si ahcun hihi ti ṭha lai ti kha tu cu ruahnak phunphun chuak cang. Kha bantuk drone pakhat te ruang i a van timi te khi a si i kha te zong kha Iran bawmhnak le Iran in a rami pawl si ko e ti te zong kha van i leh chih ka duh i a cu an drone te zong cu atutan lawng hman lai, hi hnu ah cun kha drone in teinak khoika hmanh an hmu lai lo. Mah zong kha van tel chih ka duh. Kawlram pumpi dirhmun te ah khan in atu pau dothlennak ah hin in Kawlram pumpi mipi nih a control cangmi miu pawl khi 90 leng si. Atu nai hrawng ah miu pali panga van lak ṭhan i 80 hrawng hi cu Kawlram pumpi ah miu hi um ko. Miu nih cun in miu le miu nih kha van i dang mu. Miu nih pakhat ah miu hna hi pahnih pathum ummi kha khan in miu nih cun 60 hi tu hi mipi kut ah um ko tite zong kha van chim ka duh. Si, atu hin van ka halmi Thantlang e, Hakha e, van pehtlaih selaw, Kalaymyo zong van pehtlaih selaw, Chinram pumpi timi lei khin van lut i, makhate kha mipi lei nih nan lung fian ding i van chim ka duhmi cu, atu khi Hakha khi si selaw, Hakha myone khi a khua khi 50 leng an um cu mu. I atu khi Hakha an control mi khi Hakha khuapi te khi si, Hakha myo paw te khi si. Hakha myone khuate khoika hmanh a phan lo. Thantlang zong ma cu si ko, Falam zong ma cu si ko. Cucun uknak timi cu a ram chung a ummi mipi tinga kan um ti si law, tinga uk kho kha, tinga a ṭhihruaimi kha cozah cu si ko. A myo pawl zakut kha cu a va sa ko lai nak hin in tinga mipi ha a ṭhihruai kho maw timi kha ruah a haumi cu si. Tu i Falam myo ah cu hon lak, Tidim lak, Thantlang, vai Hakha lak, kha lakmi hna myo i ummi pawl khi a zapi te hi phone a si le tingkhat a tling hnga maw? Tingkhat hrawnghrang hi ti ko si a tampi ka. Tinga ummi chungah cu tingli khi aho sin ah dah an um ti khi, maka khi cozah sinak cu maka khan rak um. A khuapi ah khan rak um lo. Mipi tam deuh he aa pehtlaimi kha cozah si. Cucaah kannih Chinland Council nih Chin cozah kan dirh cu. Chinland Council, Chinland Government, Chinland Parliament kan dirh cu. Mah kan dirhmi khi Chinram mipi cheu nga chungah cheu li he aa pehtlai. Cheu li he aa pehtlai. Ralhrang nih a dirhmi cozah, Chin Pyine cozah, Chin Pyine Suya, Chin Pyine Hluttaw van timi nih khi mipi tinga chungah 70,000, 80,000 he aa pehtlai ve. Man cu si ko. Cun annih zong cozah an ti, kannih zong cozah kan ti, cozah cio cio, aho dah mipi he aa pehtlai kho deuh, mah kha tahnak si. Cucun in mah kha khan in kan tah lai i, ral lei in cun in atu kha ka van chim cang kha, tutan i an van kan nam deuhnak kha drone te khi si, an drone te kha phundang deuh te an van hman caah si. Cucu mah drone zeitin kan ṭungpian lai ti, drone lei mithiam nih tu cu an i fiang tuk cang kha, tu cu ka chim ti lai lo. Ral lei kong si caah ka chim lai lo. Cucun in kha bantuk pawl a van i tei deuhmi nih khan in bawlung chuih he ka tahchun kha ta. Bawlung chuih puai kan zoh i kannih nih vai myone in kan i chuih i Hakha le vai kan van chuih, vai Tidim man van chuih. Asilole Tainlipi nei lau sila Chin Pyine le Magui Taing kan hei chuih kan hei ti hnga. Magui Taing nih kawl khat van kawl cang ka Magui Taing nih a tei ti kha ngah lo cu. Bawlung chuih caan kha minute 90 si cu, minute 90 kha chuih rih si lai cu. A donghnak ah khan in kawl hnih in Chin Pyine nih a cham i Magui Taing an sung ko kha ti si ko. Cu bantuk kha si. Ral doh timi hi bawlung puai he zong aa lo cu, lentecelh he zong aa lo cu. Cucun in kawl khat a van kan kawl deuh le cangka lau kan hmanmi tu kha a poi tuk e ti kha ka chim lengmang mi cu si. Cucun in kanmah lei thachuahnak chinchin tu kha rak si lehlam ti tu khi mah kha lei khin la hna u selaw ti khi ka duh i. Mah cucun in cozah timi cu a kal kho lai lo. Kanmah lei kan dirhmi cozah he fek in kal lai. Cucun in Chinram chaklei le thlanglei zong ralkap thazaang an van nam lai timi kha cu a seiku zin ahcun in a seiku ah cu zin ve lai ta. Hmanhsela nemam a tuah kho lai lo, nemam tuah kho lai lo. Kha cu kannih zong cu atu cu ral doh tlangrian i thawh u law kan ti, tlangrian an van i thawh cang cu. Tlangrian van i thawh i, atu tan i ral doh tlangrian an van i thawhmi ralkap 200 training tuahmi pawl hi cu ka va zoh hna i ka lung sining hi an pumrua ṭhat ni si a, an cawlcangh ṭhat ni si. Hiti tlangrian a auhmi ciammam an i hngalh lakah an fit tuk. A dang a pasinnak man a let in an fit lai tutan tlangrian hi. Cuti hi tlangrian in ralhrang nih a auh le hmun 14 a training a pek le ralkap 70,000 an van nei le cu 70,000 hmang in cun in Kawlram kha tui kan dohmi si ko cu ta. Ralhrang i tukar hrawng i rak kalmi vialte kan tlaihmi hna hi an khat ko hi. Kan thawng in hmanh a tlum hna lo hi. Hei ti nan si ka ti ka pu aw. Vei sizung ka kalnak an ka tlaih e hei ti. Vei rianṭuan i ka thawhnak ah ka kei an ka tlaih e. Vei tlanglawng vei buṭa an ka tlaih e. Ti lawng ten si ko hi sa. Cu pawl cu an van tlaih hna le an nih cun tlangrian an hei ti ve hna le cu an tlaih hna le cu pawl cu ral an rak dohter mi si. I kha pawl kha khi an lungthin kan zoh tikah ral doh duhnak lungthin lunglung an nei lo. I kha ka tu chia cang usih. Kannih tu kha cu atu i ral doh tlangrian kan timi hi a rawng khatnak kan van kalpi cu si. A rawng hnihnak, a rawng thumnak ah cun in pumhan in kal cang lai. Hohmanh na khen in khi tlik tak e, i thu tak e, ti ka um lai lo. Tutan cu keimah ka caan si cang. Kum 3 ka va kal ve lai aw, kum 5 ka va kal ve lai aw, kha ka nu dam tein kha ka thawh lai hi, Tite khan in kan kal cio te ko lai, tlang rian thawh khan i thawh cio si te ko lai. Cucu ramkip nih an tuah cangmi rian si, mah cu a thar si lo. Ka chim kha. Korea le Singapore nih kum 100 deng, kum 50 le 60 an van kalpi mi si cang le an ram cu khi Asia ram ah ram rum bik, ram ṭhawng bik an chuahnak ko khi. Cucu ral doh tlang rian cu policy an i tlaih le khi Asia ram ah ram ṭhawng bik, ram rum bik an i chuah ve ko khi. Atu cu a thawtnak khan theih cang i, a theipar khan theih cang i, Korea mino paoh, Singapore mino paoh nih kha tlang rian thawh kha an i uar tuk. Kha tlang rian aa thawh lomi tu kha zomtei si, nek si. Tlang rian hmanh aa thawh lo pa, chawngkhu pa, midetde pa ti tu kha an rak si cang i, kha tu kha ningzak lei a rak si cang. Khi hna ram ah khan cun in. Kannih zong cu, cu dirhmun kan phan lai. Khakha a tlik le lek i a thu le nawh a ṭhawngmi pawl kha mi hmai hmanh a chuak ngam te lai lo. Hoi ṭhutnak hmanh a ṭhu ngam te lai lo. A rau lai lo, kum 10 khan an ningzak tuk te lai. A dam komi pa, ṭha tein a lungthin a zeizong ah patling nutling a sa komi minung nih hoi tlang rian thawh i thawh ve lo cu. Si cu hoi ei ti kan ei lai maw? Ei ko ṭung, hoi nak hmanh a tam a hei ei chin sak. Cu hoi hna cu takhan in lungthin in khi vai khi si. Van ruah khan in a fiang tukmi kha si. Ca cun in khate kha ka van tel chih duhmi si sala, atutan ral a van kan nam tikah dangdang myone zong an lak vima lai e, hei ti. Cozah hi an ṭhawng chin lai hei ti te pawl kha cu ruah ding um lo. Kan dam hi ta, kan thi lo hi ta. Ramchum ramleng mipi kan thi lo hi ta. Pathian sin pei thla kan cam hi. Zeidah phanmi kan ngei, zeidah ṭihmi kan nei. Kan kal lai. Ṭhawng chin lam in kan kal lai. Tutan thil kan tonmi nih hin in a tampi lungfim in kan pek lai. A tampi khuaruahnak thar in kan pek lai. Cu ti lehlam in Pathian nih program an kan tuahpiakmi si lai ti kha atu nai kan pastor Reverend Sang Hre nih a van kan chimmi thawngṭha kha ka duh tuk, ka duh tuk. Atu zing keimah he kan van i tong thiam i amah cung zong ka lawm taktak ti kha van chim ka duh. Kan fale pahnih hi hlasa Cincin zong siseh, Khunkhun zong siseh, ka fale bak an si mi hi. Ti hin kan tong dih hna i anmah cung zong kan lawm tuk, U Thawng. Ka lawm taktak. Atu zing i kan thawngṭha chim pa nih a chim bantuk in atu tan thil kan tonmi hi Pathian nih training, lesson thar, tingkhansa thar ah an van kan luhpi le hihi ṭhawnnak thar ah an kan chuahter lai ti kha ka van in leh khawhmi siseh, ka lawm tuk. A ṭha tuk, kan kut kan beng ta lai, mipi pawl. Tuzan cu a thinlung a bami biasi a phaimi kan si ah, a thinlung a bami kan si ah, kan sungrua ti a ruatmi thinphang thlalau ummi kan Chinmi vialte vei nan thinlung ṭhawng ṭhan seh, kan thinlung ṭhawng ṭhan seh. Tuzan ah zeizat kan hmuh timi kan thazaang zong kan van i cuan ṭhan hna lai. Tangka lei zong kanmah lei kan duty zeidah um ve, kan thazaang zeidah lawh ve, kan pu a ṭhut lio ah zeizat dah kan chuahpi khawh ve timi kha van i zoh hna sih. Caan kan ngei ti lo, minute 4, 5 cun a dih cang lai. Cucaah cun caan rau lo te ah tangka van rawn u law, van rawn cun kan caan dih la hlan deuh vak te ah cun nan siaherh sisi le lakphak dinnak te zong kua ko u, lakphak dinnak zong kua ve ko u. A ruang cu khika khin an re thei tuk, zaangfak an si. Kan pa le hmanh khuachung ah um loin hiti ram khi vei ramleng te bantuk i kan miphun caah hi tuk an kum le an khua an ummi hi vei zoh sawhsawh ding an si lo. Kannih ram ṭha kan um ko, thazaang van chuah dingin ka van in sawm hna i, kan atu bia pakhat te ka hal lai i, cun Cincin nih update a tuah lai i, cu hnuah ka pu nih amah duhmi biafunnak a tuah ṭhan te lai i, cuticun kan caan donghnak le duhsan kan kal te hna lai. Atu belte kan hal ciami aa khat pah natein hi lengmang na nolh tiah mipi nih kan ti hlah u law, thinphangmi a si caah atu Kawlram pumpi huap in kan zoh tikah hin ka pu ti hin si. Kachin ram lei khi kan tei an ti nain neset ngaingai, kaih neset data kan ti lai cu ti, boundary kaih pawl hi anmah Kawl ralhrang nih an ṭhing pah cang ti bantuk kha thawngpang a um. Cun Thai hi si hoi kaw, Thai lei neset paih Suaili hei ti te hna, Suaikawku hei ti te hna pawl khi anmah kut dih, Thai he neset kaih hi Kawl ralhrang kut ah um hei ti bantuk khan chim pah. Kannih lei lawnglawng hi a tang kan ti lai. Yakhai le Chin lawnglawng hi a tang tikah Yakhai le Chin hi fakpi in nam i khi kaih pahnih atu kanmah nih Rih le Ṭio kan lak, Ṭio kaih, Rih kaih hei ti bantuk. Cun Yakhai nih Bangladesh neset vialte a lak dih. Khi Yakhain le Chin hi ka tei hna si ahcun neset border vialte hi keimah nih ka ṭhing dih ko lai i zeizong vialte hi ka tei dih ko lai tiah a ruah i cucaah cun a hlei in Kachin, Chin hi hmasa bik ah a kan nammi si lai ti kha si. Cun a pahnihnak ah mah a lak atu ASEAN, ASEAN kan timi atu ah hin vei hi an si cang lai. Thai, hi hnu kum hnih ahcun Thai hi okatha an si cang lai ti si. Thai le tu he an i tong fawn i hi hnu kum thum chungah kan ram kan tei lo a si si ahcun Thai okatha ṭuan cun Min Aung Hlaing hi a ti hmanh a piuh bak lai ti kha an ruah caah cu kong he pehtlai a ral a rak cang te dingmi kum thum kong he nan hei cuanh ning, kanmah Chinland Council nih nan hei cuanh ve ning a cozah lei in cu pahnih te cu ka pu, van kan hrilhfiah ṭhan dingin van in hal ka duh ko e. Ka lawm tuk e. A siseh kha ka lawm tuk. ASEAN kha nizan ah, tuchun he hin ni thum chung meeting an tuah ka ti kha maw? I ralhrang na khan in cozah thar ka dirh tiah va kal i Myanmar ah meeting kai ve ding ah timi nemam an kaiter lo ti ka chim cang. I mah kha kha a chung bia kan zoh tikah ralhrang lei hin in hna tlakpi dawh in a ummi cu Vietnam te pawl, Cambodia te pawl, Lao te pawl, Thai te pawl han si. Sanai lunglung a duh lomi cu Philippines te pawl, Malaysia, Singapore, Brunei, silo, East Timor, Indonesia te pawl khan si. Cacun vei ah hin in ASEAN ah hin in ram 10, Kawlram te le cu 11 cu si. Kawlram te le cu ram 10 si. Hi ram 10 lakah hin in ram li nih hin in ralhrang an dirpi lungthin an nei. Kha ram li zong cu hoi international cozah puitling dirhmun a tlinmi khan si lo. Phuahcawk cozah, chambaunak le soiselnak chim cawk lo a ngeimi cozah lawngte an si kha pali kha. Amah bantuk pawl khan si cu ai. An kong an chim, an kong chim ah khan in vei ningzak khat a si ve cu hi ram pali a thokhantu pawl hi. I cu pawl cun si, sanain in ram ṭhawng aa timi pawl vialte nih tu i Nui U Tawhlan hi an kan support ti, an kan dirkamh dih. Mah cu si, Thai nih hin in a hi hnu next ah cun Thai si te lai, vei khawn cun in atu Philippines nih tlaih lio si mu. Next Thai nih tlaih te lai. Thai nih a tlaih zong ah annih cu membership chungtel pahra nih va tlaih si lai i, pali kha an si lai i, anmah leikap cu paruk nih khan an duh peng lai lo i, zei hlei kal lai lo, zei hlei kal lai lo. Mah kha te kha Thai nih a tlaih zong ah kha zei hlei si lai lo a ti kha van chim ka duh. Cun kei na timi cu si, Sian ram tu kha an control a biapi cu Taluk ruangah. Taluk ruangah si ko, ralhrang ṭhawnnak si lo, ralhrang thil ti khawhnak si lo. Taluk nih khan in kanmah hriamtlai pawl kha phunphun in ei le din le her le bau i zalhnak kha a phih hna le mah cu a phih hna celh lo ruangah an sian lo tuk buin in keih kha ralhrang kha pe ṭhan ko law tiah an pek ṭhanmi si Sian state kha si. An ca Sian ramri hrawng kha si. Kachin ram lei cu a ti kho lo, a ti kho lo, Kachin ram khoika hmanh a ṭhing lo. Cun vei Karen lei zong cu a ṭhing kho hlei lo. Karen lei zong cu cu kahdohnak fakpi a um ve. Atu ralhrang pawl nih khin in an rak ṭhing ciami belte tu kha cu um. Bianabia ah DKBA an controlnak area anmah i ralhrang pawl i Nechia Song an rak chiahmi kha Nechia Song khi panga paruk an um i panga paruk lakah khin in cheukhat cu cian i an um. Ka pahnih hrawng, pathum hrawng kha cu ralhrang khan in fek tein an i tlai peng ko. Mah kha pawl kha si a thar in hmunhma a la lo ti te kha ka van i leh duh lai. Thai lei zong ah mu. Thai lei zong ah la lo. Cun Karenni lei belte tu cu Phasong kha saupi an i kah hnu ah Phasong kha vei Tanlun mit in nichuah lei i khualian a si mi hi Phasong i a chiat chiat ciami si. Phasong kha an lak ve. Cun ramri lei cu an phan lo ti te kha van si ṭhan si law. Kanmah Chin le Rakhine lei tu hi cu pakhat hmanh in an kan neih kho lo. Kannih lei hi cu anmah Thai ramri le Taluk ramri lei cu khattelei ral i um i cozah na khin dakaw pawṭin in an bawmhnak a um cu. Kannih vei lei hi cu India lei le Bangladesh lei hi cu ramri hrawng hi kanmah mipi lei an ṭang tuk. Delhi cozah belte hi cu zum cu a har ngai ve. Hmansehla ramri ummi mipi hi pau dothlennak ah a ṭangmi an si. India ramri ummi India mi hi Bangladesh mi zong hi culei a ṭangmi an si. Cucun in kha bantuk kan pau in cin kha lo lo. Annih Thai ramri lei le Taluk ramri lei kha cu ralhrang nih zeimaw zeimaw puantang in pekmi hna cungah aa lawmmi an si. Kannih cu Delhi a pek zongah democracy ram an si. Ramri mipi kha Delhi nih duhpaoh an van ti kho hna lo. Dhaka cozah zong nih duhpaoh ramri mipi kha an van ti kho hlei lo. Cu dirhmun kan si. Hi hna pawl cuticun an si le cangka kan si ve rua lai ti kha cu a si deuh lo e. Tite kha kan dirhmun aa lo lo e, tite kha ka van in leh duh kha lo.